खुलुमबाय लोगोफोर नै लोगोफोर बियो बिखौ खोन्थानो नागिरदों जे जोंनि गेलेग्रा फोथाराव गेम जानो नागिरदों हावराघाटजों जोंनि एगेन्स्ट टिमा हावराघाटनि आरोना बेयाव जोङो जोलुर गेलेनो नागिरदों मा होनगोन बेखौ फ्रेन्डलि मेच बर'नि मा होनगोन लोगोरि गेलेनो जाबाय हेल' लोगोफोर खुलुमबाय दायो आङो सासे आलासि लेंहरदों आरोना बुंगिरिखौ फैदो बरनाय जाबाय आखाइ खबग्राफ्रा लांबा केमेराखौ आंनाव होआ दे माबा मा होनो दुर्गेनि गाइसमोन जोंनि नैबे UFC फेमिलिनि नैबे जोंनि ग्राउन्डआव मा होनो फ्रेन्डलि मेच जानो नागिरदों एगेन्स्ट टिमा हावराघाट ओमफ्राय दाबो मोनफैयाखै मानसिफ्रानो ओंखायनो जोंबो ड्रेसबो गानाखै बायरायनोनो रोंला सिन्था जालायलायबाय दहाय जेला केमेरा गैयामोन होनबा बिराद खोथा होननो रोंदोंमोन दहाय जेला केमेरा गैयामोन होनबा बिराद खोथा होननो रोंदोंमोन दहाय जेला केमेरा गैयामोन होनबा बिराद खोथा होननो रोंदोंमोन ओमफ्राय दा केमेरा थानानै आं रोङासै नै खुलुमबाय रायजोफोर माबा दुर्गेनि चेनेलखौ गावस्लाबायनानै केमेरा मेनखौ देखायनो आङो नै नुवाखै नामा नै बेनो आरोना केमेरा मेना बिराद मोजां अन्थावथा ओमफ्राय आथिङाबो माबा जादोंनो बिथांना एसे गाराय जादों अन्थावथा फट'लायदों लोगो Looking for a way to work it out. I'm trying to find some ways to navigate the ocean where I met you, and the writing on the statue. Still remember every word you said. I'm not a soldier, but I'm fighting. Can you hear me through the silence? I won't give up 'cause there will be a day. We'll meet again. Everything we want to turn to gold. The past chose the future on our side. Never thought I'd do this on my own, but now I wield the sword left behind. The oak tree where I met you, and the writing on the statue. I still remember every word you said. I'm not a soldier, but I'm fighting. Can you hear me through the silence? I won't give up 'cause there will be a day. We'll meet again.
माबायाव बांगालनिफ्राय एकदम लाइन जासिगोन फुरा खारनांगौ बयथिंनाबो फुरा लाइन टु लाइन माबायदि गेलेखो दुब्लियाव होनायाव अफसो ये मार जुदों रेखे मा जादों Kuliban hono sasa. Chongina kick, kill it up, torale up. Masih thangna gra bhai, joy bat. One shot. Itu kan lan nhiều là lắng này mà đi. Ôi chứ. Con nào not bye. Onde bara hablang deh. Kayaknya bara hablang nggak? Arah sila ke kona lah. Yes. Apa kena dong? Ayo kona lang. Hey. Nang labi don nang lang. Ya. Labi na biol kalam. Au kalena ala. Gol kalam. Kilo gol kalam. Lupa down. Lupa up. Lupa down. Gelau. Side में दे दो, wing side में भागो. Reset, first time reset. Bill. Harusnya apa gini orang macam? Konjuna apa gini orang bay? Rekanya apa gitu macam? Reka baik. Sekarang saya. Anjir le besara. Akhay be khatne ji. Oh, bang tha baik. Mama field dong uncle. Field dong nebe boys school ni field dong. Ini resmi ngadele. Nandang kram. Water break. Water break, चलो. Rau bukur susah.